أسعد الله أوقاتكم سيداتي أوانسي سادتي أينما كنتم داخل أو خارج المدرسة. نشوف يسون إلى الملعب الدولي وديسي، وهناك تجرى مقابلة في القمة بين فريقين كلاهما مشوار دراسي كبير وإداري أكبر، فريق الأمل وفريق اليأس. والحرارة معتدلة 37 درجة، لا شجرة لا حجرة. إذن فريق الأمل من لم يسمع به في تشكيلته المعودة أو المعروفة و deuxième D synthèse rattrapage. وفريق اليأس في الحراسة ما يعرفش يعس، قلب الهجوم فشل، في الأجنحة كلا من موح الروطار وموح عليض. أما القائد هو مخلوف la défaillance، لقب عالمي في les absences، حطم الرقم القياسي في النوم، ميدالية بلاستيكية في الدراسة وخارج المدرسة العليا لفلسفة البنات والمغلوقة لفلسفة الحياة. إذن والحكم هو أعمرتو، ministre des Affaires religieuses de l'université, enseignement supérieur, non, je ne sais pas. والحكم يعلن بداية المقابلة، وفريق الأمل بثيابه الجديدة يحتل كل المناصب الحساسة، وفريق اليأس ماهوش محضر فيزيائيا، فيزيكيا ولا شيميكيا. إذن مخلوف، موح الروطار مازال ما جاش، موح عليض راه في les toilettes، موح الريستو راه في la chaîne. أما مخلوف la défaillance بليسا، وانتقل إلى المستشفى الجامعي لوف ستريت. هناك تلقى علاجه من طرف طبيبا مختصا للأمراض القلبية، ويقال أنها صاحبة ضربة. إذن مخلوف ينطلق بالمحفظة بسرعة 3 TD virgule 3 cours par jour، صاحب الغيابات المتواصلة لأسباب عديدة، سرعة قوية أستاذ من الحافلة. أوي، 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 raté son virage. Quoi, jamais on défaille. أي، on est tous des défaillants. بصح بال pourcentage واللي يلعبها sérieux لازم نعلمو في stage. On est tous des défaillants. بصح بال pourcentage واللي يلعبها sérieux لازم نعلمو في stage. Défaillant 5%، défaillant 5%، تصيبو في la centrale ديما يدير la collection. Défaillant 5%، défaillant 5%، تصيبو في la centrale ديما يشرش la connexion. Un stage bloqué 2 mois pour une transformation. هنا حبست عقلية، رشتي major de promo. On est tous des défaillants. بصح بال pourcentage واللي يلعبها sérieux لازم نلعبوه في stage. Défaillant 30%، président d'association لابد عليه يكون absent باش ياسيستي la réunion. Défaillant 30%، président d'association لابد عليه يكون absent باش ياسيستي la réunion. ينسي fond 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 شياتين les enseignants، ينسي fond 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 شياتين les enseignants. On est tous des défaillants. بصح بال pourcentage واللي يلعبها sérieux لازم نعلمو في stage. Défaillant 99، 99%، صابوطا كاع اللولين، اليوم شبه enseignant. Défaillant 99، 99%، صابوطا كاع اللولين، اليوم chef département. مازال واحد ده يلقى في زين اللي عنده 100%، شكون هو؟ Tout le monde devine. هو اللي سمع هاد la chanson. مازال واحد ده يلقى في زين. Défaillant 100%، شكون هو؟ Tout le monde devine. هو اللي عاود هاد la chanson. On est tous des défaillants. بصح بال pourcentage واللي يلعبها sérieux لازم نعلمو في stage. إذن مخلوف، مخلوف ينطلق بالمحفظة، ينطلق بالمحفظة بسرعة 3 TD virgule 3 cours par jour. Première D ما جاش، deuxième ما جابش. أي، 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 كارثة طبيعية. Synthèse، synthèse من بعيد، synthèse من بعيد، رغم تدخل synthèse ما جابش. 9.99. واش من الكارثة هذه؟ يا rattrapage، rattrapage من بعيد، rattrapage خطير، rattrapage خطير، أخطر عنصر في الفريق يظهر مرة واحدة في المقابلة، كثير ما يشكل خطورة في الفرصة الأخيرة ويعيد السنة، ويعيد السنة. 9.99. راشتي، ترارارارا. يا فشي دشخل نوطيو، ذي الودع يسيه ضاع، هيا قشيشي جاح، هيا خفيك، اشتقضى داوي 10، وهيا الشيخ ورنك سنرا، نذي في السبا غي الصاوض ناكا. راشتي، ترارارارا، راشتي، ترارارارا، راشتي ثورة لها ضرورة نكفى، في لون شفي، غاسمي ديك الشماع، قرني يدم ددن، مبروك فرحة، ديك زوج شحال سرفا، فا، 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 ما ثورة ذي الودع يسيد قرا، أمو دولي يتكاغي، بابا، وايض، تقول تقواتي في السوس لاني في اللا، تاس ذاوي في النغ، في الورا حزنا، ذي ريوفا، ضرفنا، ترارارارا. ترارارا. إن المذني خدام نكون واخد بوينا يا مضبرن في اللون ذري من بابا هذاك قدنا غادي نكونوا ثلاثة قد فغا ما خصش تخرب. ديفايوني، ديفايو، يخسو سو الماء، أخل تاخد نربح يذون، نخسر يذون، هاد البلوم يلا يمكونوا اليون، أخو ديمور شوك غا يا مثلا. راشتي، ترارارا، راشتي، ترارارا. أقلين ذي الودع يسي. Iqujjan d axtiri, tayri ur d-nudir maḍi, 7 snin di tisiti, wa ya ḥbibi nas yemma, mi m-yeddifayi, a yemma, a yemma. Voilà, atan di xaṭer-nwen ihi, à les anciens, ça fait mal au cœur, aytmaten, connecté iḍelli neɣ ma sen-d-iḍ akkagi sur Facebook, vite fait kan, wayeɣ belli la cité-nni n wayagi, i ɣ-d-ldint wallen, malheureusement, hudden-tt. Acu awen-d-nniɣ, c'est une partie de nous-mêmes, yeɛni, i iruḥen, am akken ad tekkseḍ ul-iw, akka ad t-id-tekkseḍ, ad t-id-tarraciḍ, ad t-tḍeggreḍ. Voilà, c'est un acte terroriste, mi hwa-yawen, neɣ c'est du vandalisme, ay atmaten. Voilà, parce que cbiɛ Rebbi, quand même, c'est un lieu historique, hein. Aṭas yeḥzen wadda-isi, aṭas temsal i yeḍran, surtout ɣef le combat identitaire. Bien ma neḥka-d la nostalgie personnelle en tant que ancien étudiant, ancien résident di la cité-nni n wadda-isi. Ah oui, la cité-nni n wadda-isi, deg waydeg aṭas les souvenirs i yellan. Par exemple, dinna, sṭiɣ s dentifrice asmi sɛiɣ ttiɛad-inu n tayri amezwaru. Je vous jure, sṭiɣ s dentifrice, parce que la marazi, ddmeɣ dentifrice, sṭiɣ akkagi, mbeɛd ma iḥu ɣer dinna, ay iḥu, wa d uxesmar-iw, kkawen akkagi, ḥeṭṭeɣ ɣur-s, je pouvais pas articuler. Tenna-k acu ara tesweḍ, moi, ddut, neɣ ad sweɣ latay. Tenna-k ma ara teččeḍ la glace, neɣ ba, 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 la glace, neɣ ad sweɣ latay. Je vous jure, ata c'est une histoire vraie. Par exemple, une autre anecdote, dinna, par exemple, tiens, tiens, ah, je ne sais pas quoi, je ne sais pas quoi. Une fois nxeddem la chaîne, dinna bac kan teččeḍ axaṭer, c'est un projet, tout un projet. Bac kan teččeḍ imensi, ad txedmeḍ la chaîne n 2 swayeɛ, d aṭas i d-iffɣen les écrivains, les philosophes, ad d-teffɣeḍ kullec s wayen telliḍ. Parce que pendant 2 heures-nni, neɣ 3 heures, ad t'occupiḍ, la wigad qqaren tiktabin, la wigad yeɛḍen abalun, ffɣen-d les football, c'est-à-dire ad d-teffɣeḍ kullec s wayen akken i tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ, siwa d ajenyur ur d-teffɣeḍ ara. Txedmeḍ ɣer wadda-is bac ad teffɣeḍ d ajenyur, ma teffɣeḍ kullec siwa d ajenyur. Voilà, par exemple, ad kecmeɣ ɣer dinna bac ad ffɣeɣ d ajenyur, ffɣeɣ d acomédien, par exemple. Voilà. Et nxeddem la chaîne akka, gata, yiwen n ččina ɣef win yeɣran, asen-ifkan d apuli. Je ne sais pas comment, terwi-yasen-d yiwet tyaziḍt, raḥ ḥellini, parce que d'habitude toujours timlay. Une fois terwi-yasen-d, raḥ ḥellini, terwi tyaziḍt, zyanen-aɣ-tt-id, bah oui. Après, yenna-k winna ad nɛiwed la chaîne, parce que xedmen d apuli. Neɣ zid à l'ancienne, je vous jure, sur place i d-ffɣeɣ, neɣ je te jure, neɣ je préfère ad ɛiwdeɣ l'année, wa ad ɛiwdeɣ la chaîne. Je vous jure, c'est une histoire vraie. Après, netta, nekk mmuteɣ si taḍsa, netta iruḥ iɛawed-d la chaîne. Voilà, acu awen-d-nniɣ, aytmaten, ihi, voilà, c'est triste. À tous les anciens, d-nini, nessaram-awen afud igerrzen. Je sais, c'est triste même pour vous. On aimerait bien, hat ad tt-id-nawi pour une dernière fois, ad d-nweṣṣef, neɣ je ne sais, nxemmem une vidéo dinna, mais malheureusement, aytmaten, à chaque fois d-ɛeddiɣ din, ttarwiɣ, rwiɣ, irgula. Xas bɣiɣ ad sweɣ lqahwa din, mais ça fait mal au cœur. Déjà, la cité, le campus universitaire depuis je ne sais pas combien d'années déjà, bnan-t s lḥiḍ, rnan-as les ponts, akked plutôt, les tunnels plus les ponts, bnan s lḥiḍ, rnan-as grillage, rnan-as de l'armée, les mitraillettes, yettemcabi ɣer kullec, siwa l'université. Tura le campus uksaw, plutôt la cité universitaire uksaw, i d-mazal comme un lieu, zeɛma, ahat, comme une mémoire collective, ad tt-hudden, bah, juste en face, comme par hasard, préparé d'une caserne, eh ben, une caserne uksawen, la cité fi uksar, imaginez d acu ttheggin la Kabylie. Ah, les anciens, si vous pouvez faire une marche là, je vous jure, ça spécialement. Aya, tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir, ar timlilit. Bon, teɛreq-aneɣ taɛrabt, nesya nemmekta-tt-id ciṭṭaḥ, ça fait mal au cœur. Voilà les anciens, ama d iqdimen, ama les anciens, les papiers n tura, ṣḥab la 4G, à l'époque, ulac tilifunat. Lukan la tilifunat, aṭas n teqsiḍ ad xedmeɣ à l'époque-nni. Mais malheureusement, acu i ɣ-d-ifilmin. Akka, qu'est-ce que vous voulez? Ah, les anciens, thellat deg yiman-nwen, ṣaḥitu, ciao, ciao, vive les anciens. Les anciens, c'est les anciens qdimen, mais les anciens tura, c'est-à-dire les ans, iseggasen, A N S, sya, S Y A. Vive iseggasen, syagi si temdint n Lɣerba, avec le recul, 20 ans, 22 ans après, ṣaḥitu.